Empaka ezi zikeetabwamu amahanga haihi agarikushangwa omuri Africa. Buri ihanga rikajwekyeza amashomero abiri arengo rwa purayimare. Uganda ekajwekyeza eishomero rya Parental Care Primary School erikushangwa omuri Bushenyi na Mugwanya Preparatory School Kabojja erikushangwa Kampala. Aba boona bakeeteeranira omu rurembo orukuru rwa Malawi. Uganda ehendereire omu mwanya gwa kabiri kandi ababaire ab'okubanza n'eihanga rya Nigeria. Abarikukora eby'obwegyese omuri Ishaka Bushenyi Municipality ah'eishomero rya Parental Care ririkushangwa aba twabashanga omu mashemererwa g'ahaiguru. Abaana bashemereire kuba nitubaha chance kwihayo talent zaabo omu myanya yoona ei bakubaasa. Ningira ekiteekateeko ngu abaana abarikudibetinga gye kandi abareetsire map egi even na n'omu academics nibakora gye munonga. N'okugambira abashomesa kugira ngu ba identifyinge talents z'abaana. Nainga eki omwana arikubaasa kubaasa n'obu yooremwa muri kiri kwonka aine ekindi eki arikubaasa. Haza baakiidentifayinga bakidevelopinge. Omu beegi abajwekiire eihanga ryona omu mpaka za Africa twagambaho nawe. Ninteerera Abaana bataahi bangye omuranga ngu batakahama by'okushoma byonka baaba bari aha ishomero baze n'omuri egyo emirimo ey'ahandi etari y'omu bitabo yonka nka co-curricular activities ezindi nka spelling bee, debate, omupiira nk'ebyo ahabw'okuba noobaasa kwihamu omugisha mbwenu tokamanya noodevelopinga talent yaawe like spelling bee noodevelopinga vocabulary yaawe. Naanimbashaba ngu abaana mumwe mubaikirize, buri omwe aine etaranta ye. Hati nk'omwana nk'ogu kureeba ngu abaasize kutemba enyonyi tokaamanya yaaba omu mishomo ye yaaheza naabaasa kugitemba kwonka egyo etaranta yaamutembesa enyonyi kandi niinyesiga ngu tarikyebwa omu magara ge. Andrew naagira ngu oihireho okuza omu mpaka ezi atungireyo n'abanywani na munonga kuruga omu ihanga rya South Africa na Nigeria. Like I got a South African friend who wants to become an architect and he was like there is all like government policies in South Africa don't support people becoming architects so like if I wanted to become an architect in South Africa I just got that chance I'm not going there because of my friend. So niinyenda kusiima abakuru b'eishomero eri ahabw'okureeba ngu nibasapotinga egi cause kandi emirundi mingi tibafuna support yaitu nka disiturikiti twine moral support because tukarahaga funding. Omwaka ogurikwija okwezi kwa kabiri Uganda nabwe ney'okuza omu mpaka z'okutungura etaranta omu nsi nganto ah'eishomero rya Parental Care Bushenyi na Kampala Parents baije kujwekyera eihanga rya Uganda omu United States of America. Eki n'ekiganiro nagyete debate eratamburira aha mutwe gw'okurwanisa obushomankuzi. Gashakwa Michael atwakiire.